pali nkhani zingapo ndithu wandafuatira yamba ndi nkhani yokhudza posted apa pakhala pali zambiri zimene zakhala zikulankhulidwa mu social media pa Facebook kati pa WhatsApp malero osiyanasiyana anthu akhala kukambirana nkhani ngakhale mmakomo midzimu anthu akhala kukambirana nkhani zosiyanasiyana makamaka nkhani za imfa ya amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino nkhani imene itagaza kuti ikambirane chifukwa chokuti ndi imene anthu akhala kukambirana kwambiri pakhala pakuchitika anthu akulankhula zambiri zokhudza nkhani imeneyi ndiye posted apa panali kukumbukira masiku 40 onena kuti mtsogoleri ameneyu anatisiya tawachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anatisiya papita masiku 40 ndiye akubanja analankhulapo ndithu nkhani imene maganiza kuti ndimene kufatika ambe kwambiri tsiku la lero iwo anapereka pempho kunena kuti anthu akufunika kuti asiye kuyankhula zinthu zina zimene mwachidule mabosa pa nkhani ya imfa ya Dr. Saulos Chilima. Timafuna kuti mwina timve kuti kodi kufunikira kwake nkunali kotani kuti akubanja ayankhulepo makamaka pa zambiri zimene anthu akhala kuyankhula pa nkhani imene iwo kuti ni nkhani za mabodza. Tiyambe ndi Mr. Kasakula nkhani imene muyamba motani. Poyamba ine nene kuti sinali odabwa kuti family used the function ya misa after 40 days atapita former vice president Dr. Saulos Chilima kuti unenable. It has been too much. I think people have been heartless kupanda chifundo kusaganizira anzawo. Malawi social media tafika pomwe igisa ntchito ngati ndife zinyama umunthu fori kwa social media umuntu dauta yapo zonsezo tazisiya ifeyo chimene tuganiza panopa ni Ndale kodi mmene a president wapita ngozi ifeyo ngati andale tingapange channel out propaganda mtundu wanji kodi ame yathu yapa social media itingayuze chani ndiye kunali mabodza ambirimbiri including unafika ponena kuti manena kuti a president namene apha vice wawo. So zimenezo zona kubanjako amaziona and zalizomvesa chisoni. I think that they are fed up. Afika ponena kuti izizi zatikwana ndiye kuti bwino tilankhule ineyo tu amene mapanga blame kuti sanapange manage process ya imfa komanso maliro a vice president ndi faction ya chipani cha UTM bali imodzi kumanga kumene kuli anjawala kuli maikaliati anachita kuphuma kwambiri oacha sada khazikike bwino. The tone that they set zitangochitika zinthu was a wrong tone. It was a tone yofuna kuti ngati kuti wina wake akhale responsible kuti basi ngozi yachitika this the fault of someone and that someone akhala president. When they said that tone otsatira wose they pick it up. Ajibani ngati ati bibi they want to take advantage kuti wo aoneka bwino apange exact political capital cholinga choti iwo apezerapo mpata onena kuti agwise chiro zipenezi kulazito MCP imapha kapena president awa na amene apha vice wawo zimenezi zinthu zabodza bodza la nkunkhuniza fake news propaganda yosathandiza. So mukandifunsa kuti kodi bwanji ine ndikunena kuti even kana khale neyo ndingalipanga chimodzimodzi. I think the family is fed up. Ena mapanga drug Madam Chilima amene wa abwere kuchipani akhale chani they are busy. Munthu even mwezi sunate mmene zatipeza zimene zativuta they are busy abwere uyu nkhani ndi Ndale even nkhani yo uchoka mu sokodi uchoka mu mgwirizano ndakali yati ndiwo anjawala antonena kuti none class bano you were not here last week. I said did they even have zachibwana zenizeni. So sindi kudabwa and to me tose tifunika timve kulandala kwa banja iwo aja ndiwo ine yake maliro achilima na amene zikuwapereka kwambiri ena fezi kutipeteka chifukwa dali vice president wathu ena farali nzathu timacheza naye timakhana bwino mwina koma iwo aja they are bearing the full brunt of the loss. Ndi pa chikhalidwe chathu tifunika tamvere zambiri zachitika imfa ya Chilima. Imagine mena majoka maliro nokumbusira majoka maliro kulilongo wina wake saw it fit to organize the youth mpaka nomagenda convoy. Even sikuloika maliro wina wake saw it fit to organize the youth kuti abutareka awika nkhata anthu azikaombera m'manja kumanda kumaliro timaombera m'manja
silombera mmanja munthu kamaika nkhata amakombera mmanja nthawi yachisoni anthu amalira nthawi yachisoni iwo pangakuganiza anyamata kaya wogulira tonjani kanjani azombera mmanja zimenezozo just for the DPP to gain political mileage ata candidate awo apange gain political mileage nkulakwa. So in some total tikachita conclusion ndikunena kuti ineyo I do understand perfectly why the family had to say let's take advantage of this function Mr. Mafodi tilankhule before it's been too much on them. It has been heartless, people making allegations and after allegations, fake news after fake news, propaganda after propaganda, mostly against the state president, mostly against MCP. So I was not surprised they came out and said what they said. Sinadabwe. Yeah. Timve Amvula inu munadabwa mutamva kubanja unena kuti yayi mabodza achuluka pa nkhani imeneyi kuonjezera amenepo mafoni achuluka yayi tiyankhule ndi amayi anena kuti yayi chonde tisiyeni titite maliro. Inu munadabwa Amvula? Sinadabwe mwinaso maganizo manga kuyambira kwenikweni tangu malira within the period maremu atamwalira mzimu wake uso mtendere. I had anticipated kuti iwo they will come in to say akulu ifetiri pachisoni zinthu zinazi. Yes, muntu yanali vice president waziko anali president wa chipani cha UTM Koma musindikire kuti anali chilema a family man. Andi anache andi abale yache andi anthu akuntundu kwawo andi anthu ena amene andi kazi andi wasiyana ake. So you must remember kuti amene ali believed kwambiri the immediate family. Pa program immediate ina dinazanena pompano kuti there were people who were trying to hire or to anthu ena kuti also apange zinthu zijaza sokoneza basi. Ndikupanga choreograph osati sizonena kuti ni maliro yaya amapanga treating ngati mwina ngati anthu mene timapangira za masewera wawo mwini unapanga titeja za maudi pasipita ma street kupanga zinthu zodabwitsa kuti asipato zibiri zikukhala bwanji kuti ni mwayiwala kuti awandi maliro all of us are sad. Chilima was not just an ordinary person, he was muntu wokondedwa ndi Malawi across party, across religions, across because amapanga zinthu zabwino. So kuti analankhula though late mwina athandizapo kupanga cool the temperature. Mamva nkhali jamapanga ma township onsewo ma vigil nono amasanduka ukhala ngati tsopano ndi zina chisangalalo cha mtundu wina. That is not the way timalirira ifeyo maliro angata Malawi. So mwina kulankhula pana chita bwino koma mwina anatikumbutsa komanso ndi chinthu chimene kuti anthu onse amene amapanga chimene kuti apangepo propaganda wapezepo political mileage mwina achita manyazi chifukwa akubanja alankhula mosafuna kubisa. And amene akhala addressed akuyambira komwe kubanja amene ku chipani cha UTM, a small faction of UTM which was basically trying to drum a mileage ya mtundu wina yofuna kuti pabwerese udadi kwambiri. People should look at the president, to look at the party MCP. Basi zimene that wakuiwa kuchipani cha DPP kupanga zinthu zimene kuti mwina panopo yo kusanduka kukhala bwino because up to the point of death ya Chilima sanapange main defenses ametinaziwa pakati pa DPP because he had a difficult time in DPP. Yes. The most difficult time. Yes. He would not have formed UTM if he had remained in DPP because he was vice president. Konsala Sungiro, basically being forced out with Achoke. But another better he was a great friend, or he was somebody, another extension. So many things so I think Mao and Banja Ngabwino. And further to think that Mary Chilima would want to take over the party. Uganiza kuta Minnesota kari president. Amene India kana kara vice president. Amsanka Murus Adana Achakwera.
I think that's been callous. Kusakhala ndi uzimu mundu akulira mwamuna ache bambo anache mbele pache muuganizira za ziko zoti apange za Ndale. Why not wait muntu pakale period yodusapo even if she was interested there's no other normal person amene akanavomera kuti nthawi imene upanga izi ndikakhaleso za if the intention was kuti ayi kanasiya ma-assets ena kuti athere kutali komweko mwina amene panali ndi mtima wasakhala bwino bwino so ine ndinganene kuti zimene anayankhula akubanja anayankhula bwino and anachita bwino and technically ndinanena kuti chinthu chisinapange manage bwino chifukwa kuti panali anthu ena akuluakulu ena kuti panopoti anthuwo abwerere azalankhule zimene zinachitika. It's conspiracy theories that were being spoken about. Oh, kuti black box mulibe anachosama. Even when my experts came, somebody says, "Oh, if Tibanga institute our own expert, who are you? Who can improve? There's a government in place here. Are you saying we people are managing? So Zimakala zindu zofurumira and doing things out of kukuya kwa bili and trying to influence and when akuta join kukuya the chorus that akuya should be angry and that anger misdirected. It must go towards Sequera. It must go against the MCP. It must go against the Akut. Azamri mbili. Pokubanga so incense mafumu so must join and everybody saw it. So I think the family has asked for peace. Have asked for I think we commend them for taking that disposition. Ndatokoza kwambiri mvula mwafotokoza bwino kwambiri magwezana kwambiri zimene yankhula akasakula atimve chokera kwa Steve Dakalira kuti iwe ukuti banji pa wamva amene yankhulira mamulumuza nawiriwo iwe ungabwere ndi ndemanga yako yotani pa kulankhula kumene ayankhula akubanja kuti iye mabodzawa aona kuti mwachirusa kwambiri and mukupangitsa kuti ife ngati akubanja atizimva kupweteka kuonjeza tukulira kuoneka kuti mukutiwonjezerabe kupweteka iweyo ndemanga yako kuzakhala tani ndipo palibenso kuchotsera kapena kuonjezera mmene afotokozereramo nkhani ndimene yonena kuti ayi tikuyenera kuchita manyazi ngati anthu tikuyenera kuchita manyazi ngati Amalawi chifukwa sizimayeneranso kuti mpakana akachite kubwera akubanja ndi kudzayankhula kufika ponena kuti ayi tsopano zimene zikuchitikazi mwaonjeza ndezi jawanena zija kuti umunthu wathu ngati anthu umunthu wathu ngati dziko uli kuti timayenera kuti tilemekeze ndithu mzimu wa Dr. South Chilima amene anamvula kuti ayisanali munthu wamba timayenera kuti tipereke ulemu apatse mpata akubanja nawonso ndithu mwambo umakhalapo mwambo muchitachita zonse mpaka mukayika maliro ndiye makhala amene pachakukumana ndiye masesa napita kukakhala kwina akono makhala tsopano mwina malimana muja namakumana bekuti tsopano tichita bwanji ndiye nthawi imene Yesu yoti wina adzifuna kushayina chifukwa cha Ndale koma mwakuti kodi kumeneko amayi zikukhala munthu ali kusiwa anthu akulira munthu amene ali breadwinner wawo sitimayenera kutero so ndi chinthu chabwino kuti ayankhulapo komabe imene ena kuti tikuyenera kuchita manyazi ngati Amalawi tikuyenera kuti tapatse mpata tapatse nthawi bwinobwino until such a time moti tiona kuti anthu aja akuoneka kuti tsopano pano pa they have settled moreover tikunena kuti inali imfa ya ngozi imfa ya ngozi imasiyana ndi yoti munthu mamuona amadwala ayi amene wakhangati aongokerako lero iye ayimotero that is a whole different scenario now munthu wapita pa ngozi ndiye ena adzibwera ndikumachita ngati autokosa ayi abwera ndi matheories awo osadziwika komwe iye ayi koma amene kukhangati zinatere imagine the psychological trauma, the torture imene akuwapatsa anthu akubanjaji akufuna bembo ena akubwera wakokera ku Nkhani za Ndale iyayi koma bwanje direction ya chipani ikhale model akuluakulu are we serious so sizinaende bwino pamene paja and ndithu ayi ngati Amalawi kuno kuchita manyazi
tichite manyazi chabwino misala sakula adakalira maliza choncho akuti ndiwofika ngati Malawi tichite manyazi ino mukuona ngati kuti chinachititsa kwenikweni kuti anthu apezeke kuti abwere ndi matheory awo osiyanasiyana anthu ayambise nkhani zimene akuganiza ndikumapeka nkhani ngati zimenezi kuchitisa mpangana akubanja ndikuluma chala pakamwa kuti chikuchitika nchiyani chinali chiyani kwenikweni ndi usatana Amalawi ife social media yatipangisa kuti ena mwa ife akhale asatana amene amangoyang'ana kuti kodi ineyo wandituma ndani ndipo wandilipira ndani kuti nene china chilichonse look anthu otu andaletu suta mabwera okha pamene pa social media pacha kugwisa chito maina awo akugwisa chito Amalawi ana anzawo basi mwapasa ndalama kachani alizigopa pamenepo azina mabola azipanga usatana cholinga choti iwo apezepo advantage kaya Ndale makamaka apezepo advantage so ndi usatana munthu unena chinthu choti usukuziwa ulibena chomboni chabodza iwe uzoti zinthu kamba zinthu zabodza for example unena kuti a president namene adapha vice wawo adapanga zina zake uzopha vice wawo awuzoti zimene kamba zinthu zabodza koma futi anenebe chifukwa ena akamva anthu kandi akumudzi kamo muno mtawuni akamva ena akuzokhulupirira ndi akakhulupirira ife tipezapo mpata IPM awina chisankho chaka chamawa chifoti we are painting a president kuti ndi wada panga chipongwe nzawo kuti apite kumanda kumene uli usatana bodza lankunkhuniza so Amalawi kumakanga kuti social media rebwere fetoka mabodza ndipo I don't think kuti pali dziko lina limene likusaita social media ngati ifeyo chifukwa social media ndiye dziko lonse timaona zimene zikuchitika we have friends wina we interact with others or ku America or kuti koma you don't see mabodza ngati amene waona kuti outright upeza kuti wina aujambula kaya audio au nama wina kaya South Africa ndipo palikagulukana kanthu kuti kalikunja they think kuti foti alikunja ndacho kuno Malawi ndiye kuti ndi anzeru kama nena zinthu ngati zoona akamachita record zinthu kwatuluka ma TV kama chani mabodza ukaoka chipwirikiti unfortunately Amalawi yena zimeza kukhulupirira so I think ndikwaifa amene tifunika tinene chilungamo fwa mdima sumenyana ne mdima koma kuyera ndiko kumenyana ne mdima tinene chilungamo titi auze anthu chilungamo kuti zimene ano na anthu zongofuna kuti mabodza chifonero awatuma atsogolera wa Zipani iwo atsogolera wa Zipani sangabwere poyera fa zora kabwera poyera ndira amangidwa nangasipaja kuti malamulo amene amaletsa munthu unena zinthu zabodza pa social media so amaopa so amauzanya madawo panga credit maina abodza ma fake accounts nkuma dena zinthu zimene zabodza so kandifusa kuti bwaji tafika penepa is because usatana wachuluka ku Malawi mabodza achuluka amadziwa kuti zikwamba zabodza kwa mapangidala cholinga choti asangalatse ma political masters yawo with the hope kuti akanena president ndana panga izi chakayima abantu asasankha president asankhe iwo komano amene amakhulupirira I think choona chimapatsa ufulu choona Roberto lemelo choona chimapatsa ufulu munthu kana choona chimawina nthawi zonse ndiye I know kuti some people amakhulupirira zimenezi umwengina nzoonadi ife mwa kuti mabodza sabwino usatana ku Malawi wachuluka komano anthu abwino aisetse unena chilungamo monga mene inachitira family kuti musagwize chiro imfa mbale wathu pandale mabodza they said fake news ni mabodza komanso ife situfuna Ndale ife tikadalira ndiye musatenge maina athu mwapanga drug mu Ndale musiyeso mayimba phone uimbira madam kuti tionane muona na munthu awulira munake muzikaona na muzikangambira nkanzachi cholinga chofuna basi yo Ndale nzawa awulira iwakambeza Ndale ngora anauza kuti afuna upresident wa mnake so achita manyaza anthu panapanga zimenezo if the family said if situfuna maudindo munthu wathu former vice president amene we don't kama maudindo amene anali nawo kamene amafuna kuti akhale ife sizi kuti khudza ife tulira madiro ambale wathu tizalira mpaka na kale ndi anthu onse amene amachita maboza achite manyazi ndipo asiye zimenezo chifukwa chaononza kochapita mawa chili pa iwo today people might want to capitalize by fachilima for Ndale kumazizo kuti ifa aliyese zampesa one day iwo amene panga mabodza upamanga ngene mabodza for rafuna Ndale na also tosi zapita komweko so we need to respect the dead and realize kuti all of us tizapita sokoko so munthu you want to take advantage of that kumana na mabodza it is wrong ndipo so munthu yes Su Malawi chabwino
ndathokoza kwambiri mwamva zimenezo Mr. Mvula. Ndamva it is true kuti zimene George kuti si bwino one kupanga abuse social media Chabwino. kuti kwambiri tu anthu if you read every day zambiri zimene zimanenedwa about people particularly anthu amene ali ndi maudindo mwina ruling government or president zimene zimanenedwa zoopsa kwambiri zonena kuti zimene zikuchitika so we're abusing our freedom kumene tinapeza kupanga abuse komanso china chimaonesa kuti we're not quite law abiding kumaiko ena zimene sizingachitike tu even ngapomwe pa Zambia apa kuti akukwizinga ndunyolo mawa osatiso kuti mawa and then kunoko akankwizinga munthu yochikoyoda manena maboza then autumsiyeni Ndalewo our leader of opposition and our spokesperson that the first one say no mamula kukira munthu amene mamula kusipona ngazimene manena zija amanena zandu samahala kukira Malawi ena so yamanena kuti ukafuna kuziwa garo mwini wache ukankunda ndio muona kuti so maziwa kwa biti maziwa kuti that's why tukupanga pinpoint ndaku choti timaona how they react when this person akanena kuti ai wakawamangidwa kawaida ndo utakayanke akafuzidwa nda police amakani mavuto kulankhula nditu kulankhula zambiri bolibe afuna tibwezere ndake uko maziko lili kulopanda discipline ziko lili kulopanda rosa zile malamulo liliko and komanso ndi mapempha zatu akumakira nda police asamaope kuti because somebody anena zakuti because if you're following the law just follow the law to the letter. Yes. Police follow the law to the letter. Because we cannot have this country when Nagabanga set up fake news, Zopanga injure and when a blatant lie. If you say something which is correct, you'll be saying, hey, as you was, come a blatant lie, and you operate the boss, because you're creating a lot of grief, Muma Nyumba Ambiri. So I can talk about the same, but I also say Ndale zang kukwia kudiai mina maremu South Chilima amatire perisa kurankura osana tike bimpando. Now that it is gone, we can now claim go by the back door kuti kuna amina da ika jango sakala kuno tikana kara ife mimpando mwenye nikana kara ine vice president uyusu yungoipa kwa mwini nikana kara ine ndezi kana kara bwino uja nyaronje uja ndo ipo kanduna ndikana kala ine oguro tujusimezi zabwino ya I mean you should allow a process then no so muka ndo opportunity yam so when we are going to do practice in that is our stomach not this one should be me mina zimenezo ndizintro zosakhala buno bwino and zosakhala buno bwino ziko zilikonda pamene baba nabwelesa bantu lera nkhani ina zina zoopsa zija zobana nkhola boma Malawi linapha wakuti how can you do that how can you as a citizen want to say that chakuti chizachitika mwakuti ukuchira nkhola ndito andufuna usogoleri leo chocho siza bwino ya so ndiona kuti maboza abuse of social media mina siza bwino ndisiye kai pomwepo chabwino Mr. Dakalira ndimangani nduti yani ino mukuona kuti kweni maplan ya anthu amene akhala kuyambisa maboza amene wa chimakhala chinja Amalawi itafika potani kuti mpaka tikafike kuti mpaka create Nkhani mpaka na kuchititsa akubanja kufika kuti yeah ifezo khaso basi Nkhani yake ikulu ndimene nena kuti no kufuna kuoneka uzindikira pamene osadziwa kunena kuti zimene mukupangazo nizosempana zimene mukuganizazo Nkhani yake anyway it goes back to Nkhani ya fake news peddling of fake news mukhoza kugwizana nane una kuti ino ndine pano yes tikamagwira ntchito yathu yofalitsa Nkhani tili ndi ndondomeko zake zimene timayenera kutsatira yes kuli media council of Malawi imabwera ndi ethics yes ma ethics ake tikwenda kuti ndondomeko motere kandi ma broadcasters kandi yani makra nayo imabwera ndi ndondomeko zake sanamira zake kuli communications act kuli jani zambiri mbiri zimene sura nangoyika zoti zithandizire magwiridwe abwino a ntchito inde tili ndi ufulu ngati Malawi tili ndi ufulu ngati dziko koma wanena kuti ndithu ufulu wako to munthu ukatambasula mkono chonchi
it ends as far as where that hand of yours ends. Yes. Ukapitilira kumene kuja ukapyola ndiye kuti waphwanya ufulu wa munthu ufulu wa munthu winayo. Yes. Now sizoti munthu kumangodzuka ungokanza poti basi lero kuli social media kuli Facebook kuli achina X kuli achina chani ndikhoza kungodzuka kumangoyankhula zimene ndingayankhule basi in the name of mwana zora ndine ntolankhani ndafufuza chomwe mafufuza kuti mapito ake ndi zimene zikumbezeka kuti mutsutsula nazo bala. Yes. Anzano ndithu apa aukhanga kuti ayamba kupola chifukwa kuti sanamene ndinakali kasakula kuna kuti chikakhala kwa mzako ndiye kumati chigwire nyanga. Yes. Koma chikakugwira apa zinthu zimalemera bamba. Everything comes to a standstill. Yes. Ndiye mudzikamva time ine wina akubwera ndi zina zake zosokoneza zofuna kusokoneza maganizo iyaya Malawi timezo tiye tikadasiya tiyeni tikhale amalawi amene tikudziwika ndi umunthu wathu komanso tiye tipite patsogolo tisasokoneze boma achili maoto pa nthawi imene amatisiya anali part and parcel of government. Yes. He never ceased kuti ayi ine sindili kuboma kapena kuti ayi ngati chipani ka UTM sindili kuboma izi zikuchitika tikuzimva pano mena ndinakale ena kuti khanga tika faction kagulukena kumeneko kauyambitsa zina koma iyayi apa pandizonena kuti tikuyenda tipite chitsogolo aluta continue 2025 ndi kumene kuli masankho. Yes. For now tatiye nitisiye tonse alliance igwire ntchito masomphenya amene ali nawo aja amene songakhale achilima amene malemu chilima mzimu wawo ufuse mutendere anali part and parcel of that. Tiyeni tiyendetse tipite ndi zimene zija chitsogolo ndale zisafike poti zitichotse mpaka kuti Malawi umunthu wathu tiyambe kuyaluka nazo iyaya zimene zozitsatero. Yathokoza kwambiri ndithu mumaliza bwanji nkhani Mr. Mvula. Nkhani imene ingonena kuti mina nankhola kubanja mwina ifeyo makamaka anzathu amene timakonda propaganda zipani zimakonda propaganda amene tili nehare masankho next year ali kutali tuku mwina tikanasiya mwina kupanga kumayenda kupanga za in the name of chilima tikanasiya because tiyeni tikumbukire mzimu wace munjira yabwino koma osati mwina timpange use ngati mwina tsopano ndisewero kuti tizizungulira tikaonesa kuti they are trying to force others kuti nawonso apange nawo mwina zimenezo ngati ufuna tipanga tikumbukire mzimu wa chilima let's do it munjira imene timapanga ngati Malawi ene ache abanja akhale patsogolo apange sanction beyond that tizikhala tikupanga ngati chani why what is it that we're trying to do tifuna tipange bwanji achipani cha UTM tisapange njira yoti chipani chite ndikukhulupirira kuti muli ndi vanthu muli ndi ma structures ma district ma regions ma constituency ngati muli nawo nthawi imene njonera kuti muzikambirana kuti ngozi yatipeza iyi tipanga bwanji without musogoleri wathu tipanga bwanji tisapange zinthu zaphuma tisapange zinthu zokhala ngati mwina tipasika kuti mwina tupanga kusakhala bwino. So I would suggest a decent team. I know that ku chipani cha UTM kuli anthu ena amene ali reasonable kwambiri komanso kuli anthu ena amene amapanga ndale za phuma alizo ndale za mkwiyo because I think you feel jina zake sizina kuyendereni. Yes. Zimene zoyayi komanso ndilene there is one president at a time. Peter, you had your time. If you want to come back next year, you have your time. Koma tisapange kuti munthu wina amve kuwawa poti president akuyendesa ndi wina. Zimene zikuenda sizabwino yayi. That goes as well kwa anthu ena UTM. Saros Zima died as vice president. The current vice president ngwa UTM muso. If you don't like him, zakomweko kwanu. Ndikukhulupirira kuti ziko lisa kale kuti live kupweteka just because in your minds you genza kuti akanakhala wakuti osati uyu yayi choncho yayi tiyende mgwirizano huu unali wa up to 2025. What decisions are made beyond going forward beyond 2025 is a different thing. Pitani ku drawing table ya Ndale kakapiraneni kumene koko mukamvana kama kumudishana but let not affect
the running of this country panthawi inoyo. Komwena let us drag in the mzimu of late, or let's use mzimu wa late as chintu chochitiranga ngachidore. So I think that will not be good enough. So my request is mwena Nkhani bwanji tikumbukire tiwapase abanja kulira and ifeso to save it tipange respect the wishes of the family. Chilima never advocated for disturbance or for confusion or for market politics ongo kutukwanana. So it's kakaribu inoyayi. Yathokoza kwambiri misana kupasa ni Mr. Kasakula mwina dakalira kuzoka ndi just 1 minute umaliza banje Nkhani imene amene adandaulira akubanja. Nkhani ndimene yonena kuti tiyeni tiwalemekeze akubanja. Tiyeni tilemekeze legacy ya late Dr. Saul Chilima. Komanso tiyeni tisiye aboma agwire ntchito. Chabwino. Malinga ndi mandate imene tinawapatsa ife tonse ngati Malawi. Ponena kuti yayi pakadali panopa tiyeni atonse atsogolere. Tisataye umunthu tisafike poti kukhala kuti nokutaya umunthu wathu ngati Malawi pa nyengo ngati imeneyi. Chabwino. Ndithu ndimene kuti yayi sizimayenera kufika poti mpaka na abanja zifike potere. Ndipo ayi ndanaka kuti ngati Malawi tikuyenera kuchita manyazi. Ntudi. Chabwino. Mr. Kasakula mumaliza banje Nkhani imeneyi. Ineyo mkungu wapempha Malawi Chabwino. kuti social media achenjere nayo. Pala anthu oyipa mitima satana imene afuna kuti agwirizire social media popanga spread fake news. Family yanena ndithu mwamphamvu kuti ifeyo tikupemphana Malawi fake news ichepe za m'bale wathu. Nina ataonapo china chake zambiri zikulakwika. So ngati Malawi tichenjere ndi zimene anthu akuchita kujako. Ajambula ndi mayi radio, chulana ma TV, kajani, zonsezo tichenjere nazo. Chifukwa cholinga chofuna kuti ziti pangise kuti tikhale opotoka maganizo. Mopanda chilungamo. Ine mwina ndisire pompo. Chabwino. Yeah. Ndathokoza kwambiri. Mukuonera program ine ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC ndipo tsiku la lero tukambira ndithu Nkhani zingapo. Nkhani yoyamba ndimene imene takambirana pamene akubanja la malemu Dr. Chilima amene ali wachitika mtsogolo dziko lino ayankhulapo ndithu masiku ochepa apitawa amene amadandaula kuti anthu achulutsa kwambiri bodza pa nkhani ya imfa ya Dr. Chilima. Komanso anena kuti sakufuna kuti anthu aziyimbira kufoni kumakamba ndithu kuti afuna kumane ndi mwina ndi madamu amuna kuti abweretse pa nkhani za Ndale chifukwa chokuti iwo obada akali pano akulira ndithu ndi sakufuna nkhani zimenezi. Nkhani imetamba kukamba tsiku la lero tili ndi akuluakulu amenewa, tili ndi Mr. George Kasakula, tili ndi Mr. Humphrey Mvula komanso Mr. Stephen Dakalira amene tinawo mu program ya tsiku la lero. Ndi program ine ya Timvetse. Bada akali pano tipitirize tofauti tikambirane nkhani yathu yotsatira chiwiri ndipo nkhani imeneyi ndi nkhani yokhudza ku America. Dziko lapansi chizungu chake amati it's a global family. Kapena kuti makhala ngati ndi banja limodzi chifukwa chokuti zochitika maiko osiyanasiyana zimakhala zikutikhudza. Timadziwa kuti pa dziko lapansi tikamakamba nkhani ya super powers kapena maiko amene ali amphamvu kwambiri. America ndi dziko limene lili amphamvu pa dziko lapansi maiko onse pa nkhani ya zida za nkhondo, nkhani za ndalama zosiyanasiyana. Kumeneko zimachitika kumeneko zimatikhudza kwambiri ifeyo ngati Malawi chifukwa timatithandiza munjira zambiri komanso pa dziko lonse lapansi amachita zambiri. Ndi kumeneko kukhala chisankho mwezi wa November paona kukhala pa 5 November pakhala chisankho kumene kuti osankha mtsogoleri. Ndiye amene ali mtsogoleri dziko limenelo Joe Biden amene wandithu amene akuyima nawo pa chisankhochi koma tinaona kuti kunali zochitika zambiri. Iwowa pakadali pano ali ndi zaka pafupifupi 81 82. Ndamene ndi zaka zawo pakadali pano ndi tinamva kumene kuti iye asayime. Ena chipani chawo cha ma Democrats taonapo ene nthawi manena kuti iye asayime. Ena wanena kuti atitosa ndalama zathu ngati Biden angayime. Nkhani ikulu inali nkhani yonena kuti akuti pali zifukwa ziwiri zitatu. Ena amanena kuti akhangati mwina zimene zikuyendera zinthu sizikuyenda bwino makambako pa nkhani iye kuti mwina zaka zawo ndizochulukirapo. Timafuna timve nkhani imeneyi kuti kodi inu mutamva nkhani imeneyi kuti Joe Biden walengeza kudzera pa masamba mchezo kuti sayimanso inu munamva bwanji. Mr. Kasakula munalandira motani nkhani imene mutayimva dzana?
tailandira nkhaniyo ndimayiyembekezera kuti Joe Biden wapanga zimenezo chabwino chifukwa kuti anthu ambiri kumeneko kwa makamaka even achipani chawo naona former speaker of the house Nancy Pero akunena kuti ayi ifeyo ndikaona amene azikuyendera zinthu pa ground simungawine nkhani ndi yakuti iwo aja anali debate ndi amene akuyimira ma Republicans Donald Trump anali debate ku debate iko sanachite bwino analibe neche maiwala zinthu even before the debate even after the debate zambiri zimachitika mwina uyu dzina la munthu utchula munthu wina uchoncho ndiye nkhani nali yakuti kodi akulu awa chikuchitika chani pona zaka zawo notinyawo I think vuto lakuti akulu awa zaka zachuluka ndiye mwina although nomination yo anthu anawina kale ma primaries komano tapemphe kuti asiye ndithu mwachisomo cha Mulungu asiyadi anena kuti no ineyo ndisiya koma amene lupanga endorse ni vice wanga vice president wa dziko Misuse Kamala Harris so zimenezo ndimaziyembekezera komano ngati munthu obviously even amalawi ambiri there was no choice but to come back to Malawi to say kodi zimenezi kumalawi kunoko ziliko zikuchitika and again obviously nkhani ya ABM Peter Mutharika mukuzo kuti kuchipani kwawo iwo poyamba atatuza chisango 2020 ananena kuti ine ndipanga retire ndipita kumangoji ndipanga retire Ndale zindisira ena ndipo tinaona kuti makandidates anayamba ndithu maina alipo anankumwa Bright Saka akabamba amene dokamba panowa ndiye na hotelo akakulacha poda mwanamveka ose amafuna kuti ife ngati kuti president asiya ndefe ndipikisana nawo kena kukhalekhale anazitsa magazo right ndi maso yes so you could not help but to think about APM unaona kuti Joe Biden alizaka 81 APM alizaka 84 yet he is a party in Malawi that thinks kuti imitse munthu ozaka 84 urakhale president by the time that he finishes arakharu wawina arakhala 89 so my question has always been kodi ngati APM kumbuyo uku sanali active in fact we had the most laid back president and because of that my systems ambiri Malawi they were broken some panga zetu some enda the only trip that he could take on behalf of Malawi was ku America mina mafuna kuti azikaona ndi achibale kapena Zao since he spent much of his adult life there amangopita kuunga kuna National General Assembly cha September cha Oktoba kumena mapita koma the rest of the things amangotumiza nduna differentiate with the president or rather somewhere since he came to power 2020 he has been active on the ground tuluka ukaona kuti even locally chituko chuchitika njani as we speak ali Western region utamanga kuona kuti zimuzogwira irrigation ikugwira nanga magesi akugwira nanga kuti nyumba dabangira afumu zikuteka nanga zakuti zikuteka kuti nanga kumangochi makampani amu mpepele mwanyanja amene ali maloji zawathera bwanji madzi anavuta pakati we need such kind of president amene ali active even mnomsadiki panopa we are represented even to get things done you need to go there panopa tukambaza for example Millennium Challenge account kuli project ya Misuse he had to go to America ngopanga negotiate waenda wabirimbiri drama zikubwera because of engagement even say wamapanga kumakanjira Saudi Arabia he had to go personal and make things happen we need an active president we can't afford to have an active president so my conclusion is that anthu amene adapangisa kuti Peter Mutharika anene kuti ine ndi maso chisankho despite the fact that he is 84 years old pamene ayina kuti apume because we need an active person that office is stressful ni office yoti dziko lonse la Malawi timayang'ana president and we awawa amene alipo apanga set the bar high in terms of activity ni othamanga pa ground is fit and he runs he has run away with it. We should go back to somebody who's going just to sit in the same house. No. My conclusion is that amena amafuna kuti amena alapangisa kuti a president Peter Mutharika agale aimeso. It is not about Malawi. Sinkhani yodina kuti dziko lipita patsogolo. For dziko lipita patsogolo ngati ndi munthu amene ali active. Malamulo a dziko lino even ntchito retirement munthu ngati ineyo
above 60 amanora akasakula panga retire pali chifukwa chimene amanena zimenezo kuti munthu tizipanga retire because amazoti munthu ukamakula umakhala kuti thupi lambokana mwina we mtima woti upange zinthu uli nawo koma thupi lukana iwe mtima wonena kuti ndidzuke mamawa by 7:30 ndi mu office ndithamanga kugwira ntchito anga amene amandipasa makumi mwezi ukatha upeza kuti iweyo zukanika udzuka 12 koloko muti udzuke 6 koloko udzuka 12 koloko zimachitika. So to me my conclusion is very simple. The people that are forcing a president agale opuma apita mthalika kuti aime isankho chaka chamawa, it's not about Malawi. It is about themselves. They want someone amene ndi zawo. They want someone amene ngwachipani chawo kuti mwina zina zinthu zimene before 2020 sana malize afuna azamalize. It's not about Malawi. Therefore if you ngata Malawi chayima ndi choice yosankha president amene ali active, president amene ali wadzitho woti magazi akanathamanga olo usankha agogo onena kuti azangokhala tasankha awina basi azangokhala ku State House umagona kama madadi osati 40 he means bad but because he's bored sindikunena nkhalamba yayi kalamba tose tizakalamba one day ngati Mulungu atipatsa masiku ena kutsogolo tizakalamba tizakhala ngati mvula tikazafika nthawi imeneyo tizafuna nathu tisamala suti fezo zakhala kapena sokuti tingazigwira ntchito uyu sorry apepesa atu nkhani ndiyakuti dziko lino lifunika munthu wadzitho. Anzathu ku America aona kuti munthu nkhalapa they love him ndipo anthu wanena kuti wachita zamphamvu kwambiri legacy yake wapanga safeguard but we don't think you can do another 4 years. You can't, not because we don't like you, we do like you. Timakukonda ati kwambiri ya President Biden komano tipange accept and he has graciously accepted kuda ngati munoona kuti debate sikuchita bwino ndiyeni for the sake of my party and my country because they don't want Trump to come back. Even for us ngati dziko ngati Malawi ngati dziko it's bad news to have Trump back into office. Even the world is worried kuti Trump is going to be back to office. Now Joe Biden has said kuti ineyo I can't defeat this man uyuyu ineyo zimekuchitikazi sindingathomu kugwetsa kuli bwino ndipatuke nibweretse wina akhale. Ine ndimaona ngati kuti apita mtalika akanaona chitsanzo chimenechi kuti izizi akadavomereza kuti nthawi yathapo yokhala president komano ngati akakamira ndesa up to Malawians. We will vote, make a choice. The Malawians will make a choice. Do we want munthu active munthu angofuna kuti ndo kuti akhale nawo basi koma zoti azagwira ntchito thandiza ife ya Malawi ndiye bodza langokhulisa mwina ndisire bomba mwina musana siye Mr. Yes. Mwina ngofusa kuti tsono inu chikuzani ndijani kuti munthu woti ndi wachikulire wabwera kukhala mtsogoleri wa dziko chikuzani njani ine ndine Malawi because the president wanga president wanga azakhala president wa dziko lino azapanga making my decisions. His being active and not being active will affect me. For him to go out there and seek partnership, seek help, seek one, it requires energy to travel. 12 hours you're on a plane, 15 hours you're on a plane. You need some energy. Yes. So for me, I'm a citizen of Malawi. I'm a citizen. Ananga, Barianga, Agazanga, Barianga also, we rely on what the president does in his office for our being. So that's why I'm saying it's up to we Malawians. If you ask me, I don't think we have time for those things. I don't think we should elect someone because we should elect someone because they think he's the only person that can defeat President Lazarus Chakwera. Because that's the issue, really. I don't want to deep out. I mean, I need chance to defeat I'm Tariq. Need Basing got and go well. Not the Ansaga, not the Manamvega, not the Nankuma, not the Japonda, who else? Kabambe, and the rest of them. Now, that's their own problem with TBB. They should not use us Malawians to elect someone we know have nothing against the APM. But it's reality. With the old age, at some point, you need to sit down and retire and look after your grandchildren and enjoy life. And he is looked after by the state. He's got his
retirement package. It's intact. He will live happily for the rest of his life. Yes. Why come back to the state house? To do what? To do what? When you had your chance. He's advanced in age. He's advanced in age. The other day I saw him on pictures. Fundraising. I think it's 2 weeks ago. Yes. He's standing. You can see even the way he's standing. You need to be supported. Exactly. I'm not. Oh, okay. And let me clarify here. I have nothing against the Agogo. I too have Agogos back home that I respect so much. They are well advanced in age, and the rest of them are and I meet all sorts of senior citizens. Yes. Senior citizens, also senior citizens. Senior citizens. We respect them for their wisdom. They can give you advice, but to engage them into udindo that the president wants to hold. It is too much of a responsibility to put on an 84-year-old person. So I repeat, those that want Peter Mutharika, those that will vote for Peter Mutharika, it's not about this country. It's about something else. It's about them personal issues. They know if he's there, then we're going to benefit. But if it's about the country, then he's not the right person to be in office. I think Amalawi 18 million, there's President Razas Chakwera, who's doing a fantastic job. And he's fresh, he's active, he looks good. Why should we go for someone that will just sit there and sleep? I don't think it's right. Chabwino. No, Timvetse kuchokera kwa Mr. Mvula. Mr. Mvula mukuti banji. Ngakhala kuti sana bebese. Ine sikune kusina fike ndiri kudari. Oh, do sima fike ile phone? This event is not fike. Ati ndiri kudari. So depending on kuti chipinda apanga Biden ndikulikonda dziko lawo. Komanso ndikuchikonda chipani chawo. Komanso ndikulikonda wakonda anthu aku America onse. Biden ali 81 years. Aona kuti mphamvu zawo machitidwe wawo performance ikusingate, because the president is a singular job umagwira wekha. Anthu enawo amakawale ntchito oti akuthandize. It is not kuti umakhala mwina ngati PS kuti uli ma director akuganiza kuthandiza chani. But you are singular. It's a job that requires iweyo kuzuka every day kumaganiza dziko lino kuyang'ana anthu onsewo chilichonse chili mmene momwe. So ukakhala ngati wakulirapo maka ma 80 chakuti usanalowe pa president, so uzapanga perform bwanji. If we go backwards, chisanzo anapereka cha iwowa ngati APM mu 2020 chisango campaign anapezeka kuti anatuluka katatu koka. Katatu that 2020? Kukapanga campaign katatu anatuluka koka pale. Kwina kujaso sana tuke kweli. It was Atupere who was gallivanting up and down, right. trying to do it. So no katatu Ndepano. Yeah, just to emphasize the point. And if you know Ruruga. Katatu. Kujoka at 2020 kutafika sobanu apanga songa nomozo nayo pajamba. Umoze 1, not 2, not 3. 1. Wabanja apa. What he was done across 20 minutes. Sada kule kuti anene kuti ine ndi kufuna upresident ndifuna ndizapangisa zakuti zimene ndinaiwala kuchita ndi izi ozimenda iwala ku state house ndi izi tsopano ndikabwera ndifuna ndizapitiriza izi anangoti ine ndikufuna ndiyime basi. For why? Because I'm the only one amene angagwetse Chakwera. So I mean that is not possible the fairest way to Malawians. Kuti muntu kafuna chinthu ndikaduka ndifuna ndifuna pandu ndifuna ngwese uje, but not saying I want to do something better than you. Exactly. Or uli former president sukufuna kumuthandiza at a time when you've
given way president wako sufuna kuti mwina umuthandize you only complain uone say ina can do better how ufuna kuti can do better pakama pati imene ukanaka ndifuna ichi mala kuita mupange makuti ichi mala kuita mupange makuti Amalawi akanaziwa kuti koma anthu akutani koma so kuchipaniko kuli kumakhala anthu ochepera so Biden realizes performance yake against Trump but debate was poor performance machitidwe wake is not agile, he's not somebody who can so many zizota maziona kuti so kunena namuchula Zelensky akuti Putin so there's kuti dementia yalowama kuti usumaga dementia so ndokuti izindizona so for us it's a lesson kuti anthu tikamafuna kukhala ma political positions zosankhidwa we must be doing so because we want to serve the general good, not to save yourself, not to say kuti mina ndina repera diru ina yake ni mafuna nyumba yanga ija inalisi na malizike ndifuna ndikalowe menemo ndikamalize nyumba yanga ija then anthu mahanga one anzatu akufuna grave train so zinene kuti akomaine ndikufuna awa chukwa azandi sanke unduna azandi pase unduna zimene kwina sizabwino and ukazo ndi team wanena kuti yayi one this way it can happen look kuchipani ngati kumene churapa ku DPP kule anyamata abwito middle age ayena ake ba age ma 60 chakuti ambiri abwino askulu zawo oti ali bwino wendo akabambe ena mwina akabambe joina UTM lero koma wendo akabambe ena ndiena amene aliko amsaka wendo anankumwana aliko they've been frustrated chest. And that's unfair because anyamata jakana tabanga. There is a match mwina up to 30% ya chakwero. Tamanga. Kapanga sonkhano kusanje kuchoka pachokafika kokuti. Like wuku kapanga makutu. But not somebody who is very advanced in age. Azipanga bwanyi ma decision. Ndajama apangira. Not knowing kuti TPN yanga ya ina wina waka kuiseveresa. Not knowing kuti wina papokabo pezeka zina zake cement kuenda motakala buno bwino. Not knowing kuti these things are happening under your watch. So mwina zimene zijasi intima wabwino. In eso I don't have any grudge against APM as a human being. Dilibe. I don't have anything personal. He's not my competitor. Sikuti mendikana kuti iwo wasapange izizi sindu kuti ndikakhala ine ndikufuna ndi ndasibwene wanga kana ndilibe I have no interest but I'm only thinking about this country kuti ziko ili ndikusowa ndithu munthu amene angaipange midwife bwino kuliyang'anira otamanga aziova every day aziva kuti kupolisi kuli chandera kuti chani azikukhala bwanji I think heartbeat ya Malawi sikusowa kuti munthu so otisangakwanisa so I think Biden wachita bwino there is a leaf you can pick from there tikapozereko Malawi tikhale tizizindikira malamulo athu samalesa koma you don't need malamulo to tell you kuti ichi nchosakhala bwino ichi sichimayenera kukhala choncho common sense can tell us that somebody who is advanced in age cannot make a good president. Chabano, Mr. Dakalita, mwaimba Nkhani mene yaendera ku America, ndiye mwaona mene aitambasulira akuluakulu wapo ibweretsa kuti zikugwiza na banji ndi kuno kuti chofuna kupanga ndi chani. Iniyo Nkhani mene mwaitsatira motani. Apa paditu kunena wake nkosa choteranso ya kungonera kuna kuti kukula adanena kuti sayimbira maseji. Pachicho mwe chiripo. Ngati wakula madzota ayinda kula. Yes. Lekera wena aswe phale. Ndiye Nkhani yake ndimene yapa. Uko Trump mukhoza kuona if you check track record. Trump Biden namwerenga kale. Amakhalira kunena sleep Joe. Yes. It was even worse as George has said kuti ntaya debate. Wapeza kuti munthu ndithu kuti aganize on his feet zimavuta pena wapeza kuti yaya kuiwala pena kutani amakakambira kuti yaya ndipita ndima until now mchipani mwake momo ma Democrats ayamba kubwera kuti yaya tsopano kumene kupita ku this will be a train smash zikhoza kuti vuta kutsogoloko now ataona iye kuona kuti koma tungakhale ndolimbikira mtunda opanda madzi why don't I listen to voice of reason? Our lieutenants hanga zimena kunena akunena zona.
uyu alikali apa tili naye Mai Kamala Harris. Yes. Inde chabwino kwatsala 30 days kuti pite ku convention yathu yachipani ngati ma Democrats. Yes. Komabe I think ine ndikachita pull out ali ndi chance yaikulu kuti kuthekera kokamugonjetsa ngakhale Trump yo kulipo. So tidzidziwa kunoti yayi isimakhala ngati amati rile set. Chimodzimodzi anzatu kuti bibi kunenedwa kuja nkhani ndiyo mweya. Mwavina mwachitachitapo alege ndiwena naonso abwere mbwalo. Amalawi chimene akufuna masiku ano amafuna adziona kusintha. They should see ndithu kuti kamoyo kaka dimension kakusuntha ndithu kuti kodi chitukuko chicha chimayenda motere, kodi apa awasuntha afika apa. This is the way to go. Kodi kuyendetsa dziko limayenda chotere, silimayendetsa ngati imene tikuyendetsera kuti tingoyendetsa ngati kakuchitika kachipereganyo. Zimenezo zimene amalawi akufuna. So kachipereganyo nde titengere ndithu phunziro kuti kodi kwanza tikuziyenda motani. After all ndingati kuti apa kuti uyo 81 akudziona kuti yayi ndafikapo ndakula. Anthu kwawo kusayira kuti yayi kodi makosana sikuti kunamizana 81 you are old tapita nimupite kukatoranjika yankuti kumbaliko muzikasamalira zimenezo uku mupuma nangadzirekerenji kwathu kuno kuti mpaka na ilotenga muni nkuunikira kuti ayi basi ndakwana okulolera nuko yayi tudi. Okay, chabwino ndathokoza kwambiri Mr. Dagalira. Nkhani imene tifati malize ndiyambeni Msamvula muyimaliza banje nkhani imeneyi. Ine kumaliza kwanga kuonera kuti ndiyambire ponena kuti nkhani imetanena kuti anzatu wa Biden ndi chipani chawo cha Democrat apanga zinthu zosogola mu democracy. Chabwino tikapanga afanizira ku Malawi kuno chimodzimodzi iso mwina anzatu wa ku DPP azikhalanso ndi maganizo amapanga argue inu zikukhuzana ndi chani. Chimene chikuti khuza nchonena kuti munthuyo afuna azakhale president wa dziko lino, azakhala president wa ineso wa aliyenseso. So I would be very uncomfortable kuti ndikhale ndi president amene ndikuzindikira kuti uyu osati pa stage yotakhuza kundipa serve well. It should not just be an issue chokhuzana ndi DPP worker. It should be an issue yotikhuza tonse as Malawians. Chabwino akundipasa ujina bakundisimikizira kuti padakali pano a president afika malo ina ndito tapase mpata kuti ate ndikupaseni Mr. Kasakula ndipasani 30 seconds mumaliza banje program uyi. Amalawi ifeyo we deserve better. If Peter Mutharika insists that he's going to stand for elections next year, then it's up to us as Malawians to say if it's meant I don't think kuti tibwerereso ukhalani munthu amene sali active ngati president pamene we have alternatives. If you are Malawi chimwa chani kuti we should have an 84-year president in office mpaka na zaka 5 zina 89 zimenezo Amalawi tiganize mofatsa. Ndathokoza kwambiri Mr. Dagalira 20 seconds. Nkhani ndimwe uno yayi kukula sayimbira maseji kukakhala kwina kuja tanena kale kuti yayi Amalawi cheni tisataye umunthu ndimalizira pene. Ndathokoza amvula wamaliza kale. Takuthokoza kwambiri. Pamene pa ndi bakhala pamene pa program yathu ya lero ya Timvetse imene munali ndine Blessings Kanache maso nali ndi Mr. George Kasakula, Mr. Humphrey Mvula maso Mr. Stephen Dagalira. Tikuthokozeni munabwera kuzakhala nafe program uyi. Zikomo kwambiri. Pamene pa ndi paita sizira program yathu ine ndi Blessings Kanache ndikuti mwakomano nonse.